Yes yes twakutangira kandi nakwakiira nka buriijo ogu ni Beyazini ZJ ndi aha ninkikwasaganya omu rurembo rwa Mbarara nitushangwa aha aha Super Promotions ninkora na Nkore Media Productions nyeshongora na Don Zentuwa kandi eriizooba ekiriho niki turimu nituza aha video shoot ya Dokita Justology ekyeshongoro nibakyeta Ninkwenda Wenka yeah. Aha niho twasharamu kubuganira kandi ndiho kukureetera behind scenes z'ekyeshongoro eki kuruga ahu turatandikire mpaka aha muheru so aha niho turimu nitukutandikira eshaaha egi kwa DM Swaga aha offices za Nkore Media Production aha Super Promotions Gang Sparks Entertainment nituba turiho ekyeshongoro nibakyeta Ninkwenda Wenka nikya Dokita Justology twabuganira aha kandi niho turikuza kukikwasaganyiza. Ndiyo nteeraho ekyeshongoro. Yes, ekyeshongoro nikyo ekyo nibakyeta ninkwenda we. Kya Dr. Gastology, Dr. Gastology. Ninkwenda wenka ye Ninkwenda wena ye Ninkwenda wenka ye Ninkwenda wena ye Aho kuriwe Okiza yewe Ninkwenda wenka ye musaza. Ayo. Ninkwenda wenka. Yo behind the scenes ekyeshongoro twakyetwa ninkwenda wenka. Ekyeshongoro Asuman nibakyeta ninkwenda wenka. Ayo. Yo. Tukaba turi behind the scenes y'ekyeshongoro. Ninkwenda wenka. Yo shooting niiwe wenka here at Volt Films behind the scenes behind the scenes behind the scenes. Behind the scenes. Asumani Sibyo. Ayo nituza kukiteera otatiina otatiina behind the scenes za ninkwenda wenka Ninkwenda wenka. Ayo kangamu kangamu aho Ninkwenda wenka. Ayo Production abiyo pronda beat. Ayo akeshongoro ninkwenda wenka ko twakukatandika behind the scenes kuwasinda kare n'okukiteera Ayo Asumani yo Volt Films erikuza kushuutinga ekintu ekyo. Kwenda wenka. Ah, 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 ah. Behind the scenes twatandika. Nka Ninkwenda wenka Nako wakakwata Eh, Yesu ni behind the scenes man ko twantwenda. Ayo. I loved this one. Like, how do you come up with a plan like saying that let me design it like this? Because you may find somewhere you see if you look at such a, such a things eh, Like if you see up here, how did you come up with a plan that let me do it like this? Eh. Eh. Ah, ah. Like kutereeza gardens. I mean, yeah? Like you see, this is a tree. Like how you you organize those things. Okay. Eh? Up to this, you sat down and said like, if I plant there this one, I put there this one to look nice. Of course. Oh, I like this is amazing, really. Thanks for doing a great job, man. Yeah, yeah, Ankole Paris. Ankole Paris Press. Ankole Press. Ankole Press. It's Ankole Press. Not Paris. Hey. It's called Ankole Press. Oh. Oh, wow. Thanks for doing this one, really. Yeah. I want to leave it because I don't want to move here in the camera. Yeah, it's fine. It's fine. But it's fine to have this one, this shoot. It's okay everywhere you want to do. Hey, thank you. Yeah. Yeah, Ankole. Eh? Yeah, Ankole Media na Tahira Ankole Press. These are amazing gardens that have been made in Mbarara. Emwe abakirimu niba planning okukora designing, compound designing and whatever. Ah, for sure. I came this side. Nobaasa kuba wakasiga omu muhanda. No one came on your chair. Yeah. This is amazing. This is amazing. I'm in love with this one, really. Look at this simple organization. Nkore Press. Oriya Nkore Media Ochine Beya zini ZG. Zani John Field na Asumani. So turi aha video shoot. Hey, kanze kukwata Titus. Turi aha video shoot ya Justology. Ninkwenda wenka. Uramukoze interview. Tuzara bene bakora introduction. Nashobora kinja abandiga natumura kinji tuwanjura nishabakunda njye ubunuzi bwese Serikali inakwingana iri mu bintu mwenda gura. So chamani focus n'omuntu akuba agikwise. Abatezi ebyo na biragina ariko atire ekishwani kyaba kyasa. Omu mwanya tukagurukire Mbuga mweziri. ensi yona kunda rukunde sheka kusheke King Press. Nkore Press. Mutima akasente nimpamya tinyine kingi nimpamya konka rukundo nimpamya ninabazima mutima kuriyanga ndyakabahe nkowaterwa n'umutima kanyebembeze ruhanga wataremwa ariyakumpa. Nikwenda wenka ye. Nikwenda wena ye. Nikwenda wenka ye. Nikwenda wena ye. Kikagambwaho omu kutandika, Tunywe naiwe tubyame hamwe, tunywe hamwe tushemererwe nk'oku naanakugambiire. Abo n'abayaayi bareke. Baby do you remember? Twena tweshunga, twena twepaka. Si mimi. Si mimi dada. Kawaho omuriro. Nikusiba sente kankwongyera kugamba. Timwareeta charger shi tibiine mashanyarazi? Funa charger bate hariya aha mashanyarazi. Niinyenda kujuura n'esaati naimuka nteerane. Yo yo ori aha video yo behind the scenes ninkwenda wenka Dokita Justology King Benja shooting it behind the scenes is Asuman is Nkore Media. Abo n'abayaayi bareke. Nikwenda weka ye Nikwenda wena ye Nikwenda weka ye Nikwenda wena ye Akubiwe Uchiza yewe Rukundo kakutakai Barukundo mpera Nkagamba amazima tiwampurira Nashobya kingi abandi garo Nacumura kingi tiwanjura Ninshaba nkunda ndi obunuzi bw'ensi Look baby girl, I'm gonna kiss you and marry you. Twena tweshunga, twena twepaka, twena twena tweshunga, twena twepaka. Kuri nyine amapapa tukagurukire omu mwanya tukagurukire ensi yona. Nkunda ngukunde, sheka kusheke, tujye hamwe, tunywe hamwe Nikwenda wenka Nikwenda wena Nikwenda wenka Nikwenda wena Kagamba amazima tiwampura nashobya kingi abandi garo nakimura kingi tiwanjura nishaba nkunda nibunuzi bw'ensi nikunde tikubebeka banatisiyo ninda kukunde nk'omuto tube bato Nze nabagamba bwe tuba mu kisiibo tuba tulina okusiibuluka obulungi. Kati kivuga ogende. Kivuga ogende, kivuga ogende. Anti screen yayo tezukuka kyekizibu. Eh, sikawaidi mpozi. Ogize okuseba. Yo, ninkwenda winka video shoot. Ah, man. Munene yakikutemu wano. Eyo. Tencho tencho. Omwembe ari kiriya. Nkaraba kagenda avaayo. Sipa wakutedi. Eh, bampadde nakoze n'abagaga leero. Ayo. Video shoot ninkwenda wenka. Ewa. Aha. Yeah, let's go. Hey, hey. Mbiine. Nogyenda? Noza kugishanga kwa DM. Ayo omubi nkwine nkwine. Wait. Gambira arugeho. Gambira ogu arugeho. Tandika. Yo! Naabakira naabatangira Beyazini ZJ nka buriijo naabatangira nimbakira Nkore Media. Ekihango eki nkwenda kubanjura eriizooba tubareeteire photo studio na videography. Nitwenda tubateere ebishushani, mwije tubateere ebishushani tubakorere videos, tubakore eby'akabi indoor and outdoor shoots, video coverage z'embaga, abaine birthday parties iwe ekikuru twete tukukorere coverage ey'akabi tukuteere ebishushani eby'akabi. Iwe eki orakore tuhikiirire omuri Mbarara nitushangwa omu bus park hanuya Mbarara. Waakushohora orikushusha waatoora Akiiki Nyabongo road orikushusha waatoora omu kijungu niho turi aha plot 50 omu bus park henyine. Tukuteere twine indoor and outdoor shoots nitukora video n'abeshongozi mwije tubakore videos by the way. Machines tubareeteire ez'akabi, ebitaara twine eby'akabi, abakwasi twine ab'akabi. Abaishiki twine abakaba ab'okukozesa omu videos ninga shi video vixens imwe eki murakore mwije tubakwatire ebintu byanyu tukibaterere. Aba graphics abaine business z'okukora aba graphics and whatever mwije tukibakwasaganyize tubatere ekintu tukite aha line. Yeah kandi nimbasiima munonga twaba turi ahari Nkore Press twaba nitukwasaganya tukushutinga video ya Justology. Ra! Beyazini ZG. Action. Yo nitukyeyongyera na Nkore Media twagwara manager Boomstar obwire twaturi nawe tutakakimanyire ngu niwe manager. Hey! Manager twakushemererwa ahari Nkore Media. Yeah man, Nkore Media. Kyakabi tugambire amazina gitu. Amazina gitu nibayeta. Manya nitugita clips ky'amaani. Action. So amazina gitu DJ Amazina I'm called DJ Trigan, nigo mazina ganje nibayeta DJ Trigan Uganda. Manager Boom Stars. Yes, yeah. Erimu Dr. Justology. Dr. Justology King Benja, that's how we run this system. Ah, we are rock this one. We Yeah. gonna murder everything. We gonna murder everything. Yo. If we are the Ankole Media, what We are the on G? Ankole Media. Yes, So, see, na- na Ankole manager Media Boom. straight out wanza subscribing Ankole Media, YouTube, Facebook, Twitter, Babalo clear clear, Instagram, Ankole Media nebeshitire clear clear. So nature man nashemererwa munonga kubonaho manager Boom Stars. Yeah, man. Ah, nyenda ongambire ekiroto ky'okukora Boom Stars kija kiruga. Niwe wagitandikire ninga nibo bagitandikire? Boom Star, nisha tibo bakora? bagitandikire kandi tinye nagitandikire. Yeah man, ekintu ky'okutandika Boom Stars tikugira ngu kikatandika kugira ngu nibo bagitandikire. No. To something which is inspiration. Have someone who inspires. Okay. Buri omwe aine ekintu ekikushanga nikimureetera kukora ekindi wakireeba. So kutandika nka Boom Stars tukefunaho accidentally. Mwena mukebugana. Tukebugana Musically. because first day tukati ankani managing Dr. Justology only. Second time twagwangana omu studio. Twakoragana twakora ekyeshongoro eki barikweta Panado. Panado ky'ekyeshongoro kiboniire. Yeah man. Kitiire kirimu Yeah, nikitambura. kitiire, kitiire nikitambura kwonka hati twine project twine album ei turiyo nitukoraho. Yeah, Panado egyo album bagyeta Wenka and Wenka the album name is called Wenka kwonka Eriho ebyeshongoro bingahi? eriho ebyeshongoro mukaaga. Oh. Yeah, there are six songs. So nizo turiyo nitukoraho under Boom Stars and ninsiima Ruhanga kushanga nabugana Ankole Media. Ankole Media. Ekyo yo ninsiima. So Yo. my friend if you are there subscribe YouTube channel of Ankole Media, subscribing Facebook, Instagram. All media platforms. All media We're typing platform. Ankole Media. Ankole Media. N-K-O-R-A. Noza kuba oine all information of music Nanye ndogambira industry. abareebi baitu ba Ankole Media. Boom Stars nibabashanga nkahi? Boom Akubaasa Stars. kuba nabenda. Okubaasa kuba noyenda Boom Stars nowhere where just ija tushange Rubale niho tukuba tukasiba. Rubale Ntungamo. Rubale Owaitu Ntungamo. nokimanya ngu ni Ntungamo. Eh, niiwe niiwe ori owa Ntunga Stars. Big up, big up, big Ntunga up. Stars. Yo, Ntungamo. Ntungamo. So ni muri Ntungamo. Eh, turi aho Ntungamo niho tukuba Kyakitakwenda tukasiba. amata mateeka eh? Na n'amataagi Yes, nangwa. kyakitakwenda. Kyakitakwenda amataagi na n'amateeka. Kyakitakwenda amataagi na n'amateeka nk'oku Mwakire wagamba. iwe wenka. So mwine kwakira akeshongoro. Nanye ndatugamba akeshongoro aka akiturimu nitushutinga akuba niko tukuza twaturiho munonga. Akeshongoro ninkwenda wenka kakakorerwa omu studio ki? Akeshongoro ninkwenda iwe wenka tukakatandikisa omu GP production. Twaheza kukora omu- Neshangwa eti? Egyo GP production eshangwa Ntungamo. Twaheza kukora omu GP production. Yeah, lyrics zaba clear clear twazitwara wa Demario legend. Okay. Twaza masteringa. So and now we are on shooting. So turi aha shooting ka twashutingana n'omuntu akusingayo kushutinga videos omu Western Uganda bamweta Titus Volt Films niwe arimu nakikwasaganya eriizooba. Hey, niwogwe! Niwogwe wenyine wenyine. Jesus is Lord, I thought on that person. Oh, since morning. Bye bye bye. Aima kuruga USA, kuruga Canada, kuruga Amsterdam, kuruga abroad owaitu nomanya aheeru. Owaitu n'aheeru nibaheeta Kitwe Town Council. So okwo omu nsi ez'aheeru eza Ntungamo nibatureebera okwe. Ahandi mwena mweyongyere kurayikinga n'okusubscribinga twiruke speed speed otherwise Mukama naakora. Kureeba ahu ayemereire. Leta Robert ogwe. Robert arahi? Yo tukiri behind the scenes tukwataganye iwe mureebe. Yo niinyenda ondegyere Titus. Kwonka ekintu okitiire sebo. Ekintu okinteereire ninsiima. Yo. Robert n'ogu. Aa, ogu ni Robert n'ogu. Robert n'ogu. Nobody loves you, God. Boom, stop. Nenda kubakwata nyowe. I love nobody loves you, God. Boom, stop. Mwasongozi ntomumbinga. I'm starting. Ati iwe manya noona okwata ogu na naaba boona. Ye nokwata behind the scenes. I love nobody loves you, God. Boom, stars. On this one. Yeah. Nikwenda wenka, yeah. Nikwenda wena, yeah. Nikwenda wenka, yeah. Nikwenda wena, yeah. Akumiwe, ukiza yewe, kuzimberaje, rukundo kagira nkayi, barukundo mbarira ayi, kagamba amazima tuwampura, nashorya kingi abandiga, nacumura kingi tuwanjura, ninshaba nkunda ndi obunuzi bw'ensi. Nukundege, baby girl, I'm gonna kiss you and marry you. Ninyenda kukundi nk'omutoto b'abato. Tena tweshunga, tena twepaka. Bye bye. Tena tweshunga, tena twepaka. Kuri nyine amapapa tukagurukire omu mwanya Twashobora kubaguruka. tukagurukire ensi yona. Nkunda ngukunde shweka nkushweke tujye hamwe tunywe hamwe. Ayo. Behind the scenes Dr. Jesolo Yo, the one and only. Big ups. Jake is the beat boy. Inspire me boys. Reka kumutinisa engaro. Undya mutima akasente nimpamya tinine kingi nimpamya konka rukundo nimpamya nyine amazima mutima kubanga ndyakaba nkuwaferwa nincura aho kubiwe ukiza yewe kuzimberaje undya mutima. Oh, oh. ZJ behind the scenes. Kore Media doing this one. With the best videographer. Amazima mutima kubanga ndyakaba nkuwaferwa nincura. Ukwate mukatutama. Ukwate mukatutama. Ugire mukoti y'intoki. Atukurira. Munkwatire arikuvuga ekibaho Munkwatemu. Rebuka ngu light nemuringura gye ahansi y'ekirezi. Rugira otema. You better tema. I better tema. Explain the word tema in Runyankole terms. Tema n'okutema. Have you been, Kutemwa. have you been temad? Tema n'okutemwa. Have you been temad? Akigarukemu koku yakigamba. Have you Tema been Tema n'okutema. Have you been temad? Tema n'okutema. No kutema. Tema n'okutema omutema. Jesus. Tema no kutema no mutema. Music. The DJ. Ashungu DJ Don't sit like that. Tekamu ebyara bya rufutire. Finger, finger, finger. Akantu Wakitere. Ija hano.